Siamo in arrivo a Spinea. un po' l'ubriachezza che ha allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale veloce di Trenitalia, proveniente da Verona Porta Nuova, effettua Venezia-Santa Lucia nelle ore 18:40 e della binario 5. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Servizio fermate per lei. Trenitalia Frecciarossa Istrica, train 9435 from Venezia Santa Lucia to Napoli Centrale.